aimer Paris. Artiste, désormais tu veux peindre la vie, moderne, frémissante, avide, inassouvie, belle de douleur calme et de sévérité, car ton esprit sincère a soif de vérité. Vois, comme une forêt d'arbres, la ville immense, murmure sous l'orage le vent en démence. Ces entassements noirs de toits et de maisons ont le charme effrayant des larges frondaisons. Aime ces bruits, ces voix, ces rires, son tumulte, ces monuments qu'en vain le temps railleur insulte, ces marchés, ces jardins, aime ces pauvres cieux, toujours mornes d'un gris terne et délicieux. Surtout, n'imite pas Hamlet, sans épigramme, et d'un cœur chaleureux, aime l'homme et la femme. La femme surtout, suit de l'œil ses bataillons, de gamines qui vont, blanches sous les haillons, et qui, montrant leurs dents, croquent de jaunes pommes, de terre frite, sous l'œil allumé des hommes. Peint la svelte maigreur au méplat séduisant, et la gracilité des filles de 16 ans. Va, ne dédaigne rien, et la bourgeoise obèse, et la duchesse au front d'or que le zéphyr baise, et la pierreuse, proie offerte au noir filou, qui peigne ses cheveux lourds avec un vieux clou, et la bonne admirant, parmi la transparence des bassins, le reflet d'un pantalon garance, et la vieille qui, pour implorer un secours, se coiffe d'un madras et chante dans les cours, ni ces filles de joie aux tragiques allures, offrant au vent furtif leur rose chevelure, et poursuivant les soirs leur patient calcul devant les nouveautés et le café méhul, catins dont les satins sans jamais faire halte, comme des serpents noirs se traînent sur l'asphalte. Regarde l'homme aussi, peint tous les noirs troupeaux, des hommes, sénateurs ou bien marchands de peau, de lapins, droits, bossus, formidables ou bancroches, vois l'homme, vois le bien, de d'Arthez à Gavroche. L'homme actuel, sublime à la fois et mesquin, est vêtu d'un complet, comme un Américain. Mais tel qu'il est, ce pitre, épris de Navarrete, qui dans ses doigts pâlis roule une cigarette, lit dans les astres noirs d'un œil terrible et sûr, voleur divin, saisit Isis en plein azur, pose un baiser brutal sur ses yeux pleins d'étoiles. D'un ongle furieux déchire tous ses voiles, comme un fer rouge met la lèvre sur son col. Il la contemple, et parle encore de son viol, à ses pieds gémissant une plainte ingénue, regarde la nature échevelée et nue. Oui, l'homme voit le bien, tire parti de tout. Il est beau, l'orateur farouche qui debout, du progrès fugitif embrassant la chimère, parle et courbe les fronts sous sa parole amère. Mais le vieux chiffonnier, qui sous le ciel changeant, montre son crochet noir et sa barbe d'argent, près de la verte Seine à des beautés de fleuve. C'est un beau modèle, avec sa blouse neuve, que l'Alphonse blêmit, fashionable et vainqueur, dont la cravate rose et les accroche-cœurs font fanatisme, et qui, doux jeune homme de joie, tortille crânement sa casquette de soie. Oh, ne dédaigne rien dans ta ville, chérie, les parcs éblouissants, ces jardins de Paris, où pour nous réjouir, en leurs apothéoses, brillent les cœurs sanglants et fulgurants des roses. Mais, artiste, aime aussi les pauvres talus des fortifications, où sous le triste dais du ciel gris, l'herbe jaune et sèche qui se pèle, semble un front dévoré par un érysipèle. Car c'est là que, toujours las de voir empirer son destin, l'ouvrier captif vient respirer, et que la jeune fille heureuse, en mince robe, laissant errer son clair sourire, où se dérobe quelque rêve secret de ménage et d'amour, avec ses yeux brûlants vient boire un peu de jour.